Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo dauh dauh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux zoux faatv wuov dauh Simon. Naaiv se yiem Gong-Zoh da'8 zaang da'9 taux 25 yiemc. Gong-Zoh da'8 zaang da'9 taux 25 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Maaih dauh mienh mbuox heuc Simon, yiem wuov norm zingh zoux faatv lauh deix aqv, bun Saa^maa^lie Mienh mbuoqc horngh haic ninh. Ninh ceng ninh ganh se yietc dauh zoux hlo nyei mienh. Maiv gunv haaix horngh mienh yietc zungv oix muangx ninh nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei qaqv, se dongh mienh heuc Domh Qaqv wuov dauh. Simon zoux faatv bun mienh mbuoqc horngh haic, ninh mbuo ziouc gan ninh lauh aqv. Mv baac Filipv zunh kuv fienx gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh yaac gorngv Yesu Giduc nyei jauv-louc. Zuangx mienh sienx ninh nyei waac, liemh m'jangc m'sieqv jiex wuom nyei leiz nzengc. Simon ganh yaac sienx, ninh jiex liuz wuom nyei leiz. Ninh zanc-zanc gan jienv Filipv mingh yaac mbuoqc horngh haic Filipv zoux nyei domh jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Gong-zoh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh haiz gorngv Saa^maa^lie Mienh zipv Tin-Hungh nyei doz mi'aqv. Ninh mbuo ziouc paaiv Bide caux Yo^han mingh ninh mbuo wuov. Bide caux Yo^han mingh taux, ziouc tengx sienx nyei mienh daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo zipv Singx Lingh, weic zuqc Singx Lingh maiv gaengh njiec caux haaix dauh yiem. Mienh kungx dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz hnangv. Bide caux Yo^han longc buoz maan jienv ninh mbuo, dauh dauh ziouc duqv zipv Singx Lingh mi'aqv. Simon buatc gong-zoh mbuo longc buoz maan jienv mienh, yaac buatc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun ninh mbuo, ninh ziouc dorh nyaanh daaih oix bun Bide caux Yo^han. Ninh gorngv, Tov meih mbuo bun naaiv nyungc qaqv yie, bun yie haih longc buoz maan haaix dauh, wuov dauh ziouc duqv zipv Singx Lingh. Bide dau ninh, Laaix meih hnamv daaih haih longc zinh nyaanh maaiz duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, meih caux meih nyei zinh nyaanh yietc zungv zuqc mietc maah! Meih yiem yie mbuo nyei gong maiv maaih meih nyei buonc, weic zuqc Tin-Hungh buatc meih nyei hnyouv maiv zingx. Meih oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc naaiv nyungc waaic haic nyei za'eix. Meih yiem hnyouv hnamv cuotv naaiv deix waaic sic mv baac meih oix zuqc daux gaux tov, nziex Ziouv haih guangc nqoi bun meih mv bei. Yie buatc meih nyei hnyouv ba'laqc mueic jieqv haic, zuqc zuiz ndoh jienv aqv. Simon gorngv mbuox Bide caux Yo^han, Tov meih mbuo tengx yie daux gaux tov Ziouv maiv dungx bun yie zuqc hnangv meih mbuo gorngv wuov nor oc. Bide caux Yo^han zoux liuz zorng-zengx yaac zunh liuz Ziouv nyei doz, ninh mbuo nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Nzuonx wuov zanc ninh mbuo yangh Saa^maa^lie Saengv nyei camv norm laangz zunh jienv kuv fienx nzuonx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc, yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Dongh Ziouv Yesu lingh buangh yie nyei mengh, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv Yesu lingh buangh yie nyei mengh, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux Ziouv nyei Singx Lingh. Dongh Ziouv Yesu lingh buangh yie nyei mengh, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv Yesu lingh buangh yie nyei mengh, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Mbuo nyei yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, mienv nyei hungh caux mienv se maaih qaqv maaih lingc nyei. Yiem Simon longc mienv nyei qaqv zoux faatv nyei jauv, yaac doix Ging-Sou gorngv mienv nyei hungh se maaih qaqv maaih lingc nyei. Weic zuqc yiem Simon maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh longc mienv nyei qaqv zoux ziex nyungc faatv, bun mienh buatc gorngv ninh za'gengh maaih qaqv, ninh za'gengh maaih lingc nyei, bun mienh camv buatc ninh se dongh wuov maaih qaqv maaih lingc nyei henv nyei wuov dauh mienh. Ninh yaac hnangv naaic nor zoux daaih lauh aqv. Mienh camv haaix dauh yaac hiuv duqv ninh. Mienh camv haaix dauh yaac taaih ninh. Mienh camv haaix dauh yaac oix muangx ninh nyei waac. Mienh camv taaih ninh, mienh camv oix muangx ninh nyei waac, se weic zuqc ninh haih zoux faatv. Ninh zoux nyei sic bun mienh buatc ninh za'gengh maaih qaqv maaih lingc nyei. Mienh camv nyei ziouc gorngv, Simon se maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei qaqv. Mienh muoz-doic aac, mienh camv hnangv naaic nor gorngv, mienh camv hnangv naaic nor hnamv, mbuo za'gengh haiz korv-fiqv nyei. Zoux haaix nyungc korv-fiqv? Se laaix wuov deix mienh zieqv maiv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv se dongh haaix nyungc. Yaac laaix wuov deix mienh zieqv maiv duqv Saadaan fai mienv nyei qaqv se dongh haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, gauh camv jiex nor, Tin-Hungh nyei qaqv dongh haaix nyungc mbuo yaac zieqv duqv nyei. Mv fai mienv nyei qaqv dongh haaix nyungc mbuo yaac zieqv duqv nyei. Tin-Hungh nyei qaqv fai mienv nyei qaqv mbuo zieqv maiv duqv se nyungc baav hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih ni, meih zieqv duqv nyei fai? Tin-Hungh nyei qaqv dongh haaix nyungc? Aeqv, mienv nyei qaqv aeqv, dongh haaix nyungc? Hnangv haaix nor maiv fih hnangv? Ei jienv Ging-Sou nyei ziex norm dorngx njaaux mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei qaqv se nyungc-nyungc cuotv daaih weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tin-Hungh nyei qaqv nyungc-nyungc cuotv daaih se weic bun mienh duqv longx, weic bun laanh ceix jiez laanh. Tin-Hungh nyei qaqv se tiuv mienh nyei maengc, bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz, bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv zorc ziex nyungc baengc longx nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei qaqv se bun laanh haih hnamv laanh, bun laanh haih tengx laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh zoux horpc laanh, laanh ceix laanh jiez daaih. Mbuo gorngv maiv nzengc Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc qaqv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, da'faanh yiem Tin-Hungh daaih nyei qaqv nor, bun mienh duqv longx, bun mienh gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, bun mienh ceng Tin-Hungh, bun mienh haih jorm hnyouv Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'faanh haaix zanc mbuo buatc mienh jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo buatc mienh jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo buatc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, jorm hnyouv laanh ceix laanh jiez daaih, jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh nor, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, meih buatc jiex mienv nyei qaqv fai Saadaan nyei qaqv hnangv nor cuotv daaih nyei fai? Mv maaih lorqc. Saadaan nyei qaqv fai mienv nyei qaqv nor, yietc nzengc cuotv daaih se zoux maux ceng-hlo nyei jauv. Mienv nyei qaqv se cuotv daaih weic douh ganh duqv longx nyei jauv. Mienv nyei qaqv cuotv daaih se weic oix hingh ganh dauh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, dongh zaangc mienv nyei ziangh hoc, mienh houv jienv mienv hlo nyei tengx ninh mbuo. Maaih nyungc baav mienv za'gengh haih zoux nyei, maaih nyungc baav mienv za'gengh haih tengx ninh mbuo nyei. Mv baac meih buatc jiex fai meih haiz jiex nyei fai? Haaix dauh houv mienv tengx liuz ninh fai? Maiv gunv mienv maiv tengx ninh, mv baac ninh baeqc baeqc haih duqv guangc mingh, baeqc baeqc maiv zoux haaix nyungc ziang naaic haih sung nyei fai? Mienv se maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mienv se maiv maaih zoux longx bun mienh nyei jauv. Mienv se maiv maaih laanh ceix laanh nyei hnyouv. Mienv se maiv maaih guangc zuiz nyei jauv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih buatc mienv zoux nyei sic nor, kungx weic mengh dauh nyei jauv, kungx weic jaav njang-laangc nyei jauv, kungx weic hingh nyei jauv hnangv. Mienv nyei hnyouv, mienv nyei eix nor, maiv maaih yietc nyungc ninh tengx liuz haaix dauh ziang naaic baeqc baeqc sung. Ndongc haaix zungv oix zuqc jaauv domh zaeqv. Ndongc haaix zungv oix zuqc zoux mienv hlo nyei jaauv nzuonx bun mienv. Naaiv se mienv nyei eix, naaiv se mienv nyei hnyouv aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih ni, meih haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv dongh haaix nyungc, mienv nyei qaqv dongh haaix nyungc nyei fai? Ih zanc mbuo duqv juangc jienv gorngv deix jiex daaih. Tin-Hungh nyei qaqv se ceix mienh bun mienh duqv longx, mv baac mienv nyei qaqv se hoic mienh bun mienh zuqc mietc. Ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei eix hnamv nor, Simon zungv longc mienv nyei qaqv zoux faatv, zungv maaih qaqv nyei, duqv mengh dauh mengh hoc longx gau, duqv mienh camv taaih gau ninh. Haaix dauh mienh yaac oix muangx ninh gorngv nyei waac. Ei baamh mienh nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei eix nor, dongh mbuo oix mienh taaih mbuo, dongh mbuo oix mienh ceng mbuo, dongh mbuo oix mienh muangx mbuo nyei waac, oix mienh mbuoqc mbuo, oix mienh taaih mbuo wuov, Simon zungv duqv nzengc mi'aqv. Ei mbuo loz-hnoi nyei hnyouv hnamv nor, mbuo laaic duqv ninh maiv zuqc sienx Yesu aqv. Mbuo laaic duqv ninh maiv oix lorz Ziouv Yesu aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih, maiv gunv mienh ndongc naaic taaih ninh, maiv gunv mienh ndongc naaic ceng ninh, maiv gunv mienh ndongc naaic oix muangx ninh nyei waac, wuov nyungc Simon zoux haaix nyungc maiv buangv hnyouv ninh zoux faatv nyei jauv. Ninh aengx oix sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, yaac oix duqv Singx Lingh nyei qaqv, oix duqv Singx Lingh yiem ninh nyei maengc. Ninh weic haaix nyungc guangc ninh zoux faatv nyei jauv, aengx oix zipv Singx Lingh nyei zingh nyeic? Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, yiem Yo^han 6 zaang 35 yiemc Ziouv Yesu gorngv, ninh se dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Zeiz nyei, maiv gunv dongh zinh ndaangc Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yaac bun nyanc hopv yungz mienh nyei orv sin nyei maengc. Mv baac gauh jienv jiex Ziouv Yesu bun ziangh maengc nyei nyanc hopv dongh wuov sienx kaux ninh wuov deix. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv ninh zoux yungz maengc nyei nyanc hopv, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv aqv. Se gorngv haaix dauh lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu bun yungz maengc nyei nyanc hopv wuov dauh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv haaix dauh sienx Yesu, Ziouv Yesu ziouc bun ziangh maengc nyei wuom wuov dauh hopv, wuov dauh ziouc yietc liuz maiv nqaatv aqv. Se gorngv mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo gauh bieqc hnyouv taux Simon goiv hnyouv guangc ninh zoux faatv nyei jauv, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Simon goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc bun ninh duqv yungz maengc nyei nyanc hopv. Simon sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc bun ziangh maengc nyei wuom Simon hopv. Simon ziouc yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Hnangv naaiv, naaiv nzunc mbuo bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc Simon guangc jienv ninh zoux faatv nyei jauv, dongh mienh taaih ninh, dongh mienh ceng ninh, dongh ninh duqv mengh dauh mengh hoc nyei jauv, dongh mienh yaac ngorc, dongh mienh yaac cei oix muangx ninh nyei waac nyei mienh. Naaic deix yietc zungv mengh dauh mengh hoc ninh guangc nzengc, daaih gan Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo maaih ziex dauh zinh ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv gunv meih mbuo lunx nyei mv baac mienh heuc meih mbuo zoux sipv mienv ong, mienh heuc meih mbuo zoux zouv-sai ong. Mv baac meih mbuo maaih ziex dauh guangc jienv meih mbuo sipv mienv nyei jauv, maaih mengh dauh mengh hoc nyei jauv, mienh ceng mienh taaih nyei jauv, guangc jienv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu. Se laaix meih mbuo zinh ndaangc sipv mienv nyei ziangh hoc, laaix meih mbuo zoux sai nyei ziangh hoc, meih mbuo duqv mengh dauh nyei, meih mbuo duqv mienh ceng nyei. Mv baac meih mbuo nyei lingh wuonh haiz ngorc jienv yiem, meih mbuo nyei lingh wuonh yaac haiz nqaatv jienv mingh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, ziouc duqv Ziouv Yesu bun ziangh maengc nyei nyanc hopv, ziouc duqv ziangh maengc yietc liuz yaac maiv zuqc ngorc. Ziouv Yesu yaac bun ziangh maengc nyei wuom yungz lingh wuonh, lingh wuonh yietc liuz yaac maiv zuqc nqaatv, duqv yietc liuz nyei njien-youh baengh orn yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv meih mbuo guangc jienv sipv mienv nyei jauv, meih mbuo guangc jienv zoux sai nyei jauv, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, se weic zuqc meih mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc, meih mbuo zoux sai nyei ziangh hoc, duqv mienh ceng duqv mienh taaih nyei. Mv baac meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei maengc, meih mbuo nyei lingh wuonh maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, zeiz nyei fai? Haiz lingh wuonh haaix zanc yietc kungx-kungx wuov, maiv duqv buangv hnyouv, maiv duqv buangv eix. Se hnangv maaih donx baav hnaangx mbuo nyanc liuz, mbuo haiz ga'sie zungx nyei, mv baac haiz mbuo nyei hnyouv yietc deix yaac maiv beuv. Mbuo corc aengx oix lorz ga'naaiv nyanc jienv mingh wuov nor. Dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo duqv haaix nyungc maaih haaix nyungc ndongc haaix longx yaac baac, se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo nyei lingh wuonh haaix zanc yaac haiz kungx-kungx wuov. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, yaac haiz meih mbuo nyei maengc kungx-kungx wuov nor, gunv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Zoux sai nyei mienh fai sipv mienv nyei mienh, meih mbuo haiz maengc kungx-kungx wuov, meih mbuo cingx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc bun meih mbuo nyei lingh wuonh, bun meih mbuo nyei maengc duqv buangv hnyouv buangv eix, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, baamh mienh funx benx jaaix nyei ga'naaiv, mv baac Tin-Hungh funx benx zanc nyei laih hlopv nyei ga'naaiv. Naaiv se ei baamh mienh nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei eix, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc maaih nyei hnyouv, maiv gaengh zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv nyei ziangh hoc maaih nyei eix se hnangv naaiv, zeiz nyei fai? Dongh zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, meih mbuo zoux sai mienh nyei ziangh hoc, meih mbuo sipv mienv, meih mbuo yaac benx guai nyei mienh, yaac ziangh duqv longx ziangh duqv nzueic nyei mienh. Mienh yaac oix meih mbuo, mienh yaac hnamv meih mbuo, mienh yaac taaih meih mbuo. Zoux sieqv nyei mienh yaac oix meih mbuo. Maaih deix mienh nyei auv yaac oix meih mbuo. Ei jienv baamh mienh nyei hnyouv nor, wuov zanc meih mbuo oix mingh nziaauc sieqv, oix mingh bueix sieqv, dongh haaix dauh sieqv nzueic, meih mbuo yaac hungh hec duqv bueix nyei, zeiz nyei fai? Mv baac meih mbuo zorqv naaic deix yietc zungv maiv zic zinh nyei ga'naaiv, dongh Tin-Hungh buatc maiv zic zinh maiv lamh longc, buatc laih hlopv nyei ga'naaiv, guangc nzengc nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, ziouc duqv Ziouv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv, duqv buangv hnyouv buangv eix, se dongh Ziouv Yesu ganh nduqc dauh haih bun hnangv. Se laaix zoux faatv nyei jauv, se laaix sipv mienv nyei jauv, maiv haih bun mbuo nyei hnyouv haih duqv buangv hnyouv, maiv haih bun mbuo nyei maengc haih duqv buangv eix. Weic zuqc cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv buangv hnyouv buangv eix aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv meih nyei hnyouv maiv duqv buangv eix, meih nyei maengc maiv duqv njien-youh, laaix meih maiv maaih Ziouv Yesu nor, meih gunv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh, ninh ziouc bun meih nyei hnyouv duqv buangv eix, bun meih nyei maengc za'gengh duqv njien-youh mingh wuov douc aqv. Simon nyei maengc njaaux mbuo hiuv duqv gorngv, Simon duqv longx, duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, duqv mengh dauh. Mv baac ninh hiuv duqv gauh zic zinh jiex se sienx Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv ninh ziouc guangc nzengc wuov deix nyungc-nyungc jauv, nzuonx daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Naaiv yaac njaaux mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, yaac oix mbuox meih fih hnangv nyei. Maiv gunv meih zoux haaix nyungc ndongc haaix longx, meih sipv mienv fai meih zoux haaix nyungc yaac baac aqv, se maaih mengh dauh mengh hoc nyei, duqv mienh ceng duqv mienh taaih nyei. Mv baac naaic deix yietc zungv gapv zunv daaih maiv ndongc Ziouv Yesu zic zinh. Hnangv naaiv meih yaac fih hnangv nyei, zoux haaix nyungc yaac baac aqv, maiv ndongc Ziouv Yesu zic zinh. Hnangv naaiv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, meih ziouc duqv longx jiex wuov nyungc, ziouc duqv njien-youh buangv hnyouv buangv eix aqv. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc daaih ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc daaih ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Simon coqv hoqc sienx Yesu daaih, ninh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ninh maiv gaengh hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz. Ninh buatc gong-zoh mbuo maan jienv wuov deix mienh muoz daux gaux, wuov deix mienh muoz ziouc duqv Singx Lingh buangv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv Simon ninh za'gengh oix haic. Ninh ziouc laaic duqv gorngv, ninh bun deix nyaanh wuov gong-zoh mbuo. Gong-zoh mbuo ziouc bun lingc ninh hnangv naaic nor, maan jienv mienh daux gaux, mienh ziouc haih duqv zipv Singx Lingh aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Simon hnamv dorngc, Simon bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh haih longc nyaanh maaiz duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic. Singx Lingh se benx Tin-Hungh nyei en, benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Haaix dauh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh ziouc oix ceix Singx Lingh nyei zingh nyeic bun wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, yaac fih hnangv nyei, mbuo maiv maaih haaix dauh haih maaiz duqv njoux en nyei jauv. Mienh duqv njoux se mienh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc baeqc baeqc bun duqv njoux nyei zingh nyeic taux mbuo nyei maengc hnangv. M'daaih hnangv mbuo haiz mienh baaux nzung kuv muangx gau, feix duqv se gorngv mbuo haih maaiz duqv nyei nor, mbuo ziouc dorh nyaanh camv-camv nyei mingh maaiz daaih, mbuo yaac haih baaux nzung kuv muangx gau aqv. Mienh nyei qiex longx baaux nzung kuv muangx naaic, maiv maaih haaix nyungc jiem, maiv maaih haaix nyungc nyaanh haih maaiz duqv ndutv. Yaac fih hnangv nyei, ninh nyei qiex kuv muangx se Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun ninh maaih, ninh cingx daaih baaux duqv nzung kuv muangx gau. Hnangv mbuo buatc mienh bieqc cie ndaix, ndaix yangh gu'nguaaic lungh mingh, mbuo yaac hnamv taux mbuo yaac oix bieqc cie ndaix, ndaix yangh gu'nguaaic lungh mingh. Hnangv naaic mbuo ziouc jiez gorn siou nyaanh. Mbuo siou nyaanh lauh deix, mbuo ziouc haih maaiz duqv nzunc baav cie ndaix bieqc aqv. Mv baac sienx Ziouv Yesu, duqv njoux, duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv, maiv gunv mbuo ndongc haaix butv zoih, maiv gunv mbuo maaih nyaanh ndongc haaix camv, maiv gunv mbuo maaih jiem-diuh ndui taux lungh gu'nguaaic, mv baac maaiz maiv ndutv duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Kungx maaih nduqc diuh jauv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc nor, mbuo oix zuqc zatv jienv mbuo ganh. Mbuo nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Weic zuqc mbuo ganh zatv mbuo ganh njiec, mbuo nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv, Ziouv Yesu buatc mbuo nyei hnyouv caux ninh horpc aqv, ninh ziouc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Simon hnamv jienv longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei zingh nyeic, mv baac gong-zoh mbuo gorngv waac hniev haic bun ninh. Gong-zoh mbuo gorngv waac hniev nyei bun ninh, se weic oix bun ninh duqv bieqc hnyouv, weic oix bun ninh za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei jauv se dorngc mi'aqv, oix zuqc tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, ninh cingx daaih duqv njoux, ninh cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Se gorngv gong-zoh mbuo maiv hnangv naaic nor gorngv waac hniev nyei, maiv hnangv naaic nor gorngv mengh nyei mbuox ninh nor, ninh sienx daaih ninh maiv hiuv duqv zoux horpc, ninh ziouc maiv duqv njoux, maiv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv zungv maaih eix leiz bieqc gauh ndo Simon longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei zingh nyeic. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo daux gaux bietv duqv njoux nyei jauv yaac maiv haih bietv maiv ndutv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh bietv duqv njoux nyei jauv yaac bietv maiv ndutv. Mbuo fongc horc bun zinh nyaanh weic bietv mbuo duqv njoux nyei jauv yaac bietv maiv ndutv. Mbuo zoux ziex nyungc Tin-Hungh nyei gong, mbuo zoux ziex nyungc jiu-baang nyei gong, weic bietv duqv njoux nyei jauv fai bietv njoux en, mbuo yaac maiv haih bietv maiv ndutv. Mv daaih hnangv mbuo zorqv norm zaanv daaih nqopv jienv dieh gu'nguaaic dox zaah wuov nor. Ziangh baengh zaah mbuo zorqv daaih dox njiec naaic norm zaah-ndoqv gu'nguaaic. Mv baac mbuo zorqv zaanv mbienv nzuonx daaih, buatc zaanv daaih mborngx nqaai nyei, se laaix zaah maiv haih faaux jiex bieqc zaanv gu'nyuoz. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei banh zeic nor, mbuo maiv haih duqv njoux. Mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Aeqv, mbuo oix duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv zipv Singx Lingh nyei zingh nyeic aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.